Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga kalian baik-baik saja dan menonton video ini dalam keadaan sehat. Batuk merupakan respon alami yang ditimbulkan dari tubuh. Batuk terjadi apabila sel-sel pada saluran udara di belakang kerongkongan teriritasi. Iritasi tersebut yang memicu paru-paru untuk mengeluarkan udara dengan tekanan yang tinggi. Bagi kalian yang sedang mengalami hal ini, harusnya segera diatasi. Kalian bisa mengatasinya dengan bahan-bahan alami yang mudah kita temui. Selain itu, kalian juga harus menjaga pola makan. Selama menderita batuk, kalian harus memperbanyak makan sayur dan buah. Untuk buah, kalian bisa memilih beberapa jenis buah berikut ini yang dipercaya sangat ampuh untuk membantu meredakan batuk dengan cepat. Apa saja? Berikut adalah 6 buah yang bisa meredakan batuk versi herbal Priangan. Setelah pesan-pesan berikut ini. Nanas. Jika batuk kalian tak kunjung sembuh, kalian bisa mencoba makan buah nanas. Bisa dimakan langsung atau di jus. Buah tropis ini mengandung vitamin C dan kandungan yang disebut sebagai bromelain, enzim untuk melawan peradangan, di mana buah ini juga berkhasiat sebagai antivirus, antiinflamasi, dan antibakteri. Komponen ini secara bersamaan bisa meredakan batuk, saluran pernapasan, dan melawan infeksi. Jambu biji. Jambu biji sangat mudah ditemukan. Kalian tidak perlu repot-repot untuk ke dokter jika masih bisa diatasi dengan buah ini. Jambu biji mengandung vitamin C dan zat besi yang terbukti ampuh untuk mencegah dan meredakan batuk. Jeruk lemon. Pastinya sudah banyak yang tahu bahwa lemon memiliki khasiat yang baik untuk kesehatan tubuh. Salah satunya untuk meredakan batuk, flu, sakit kepala, dan hidung tersumbat. Kalian bisa memeras jeruk lemon untuk dijadikan jus. Perasan tersebut bisa kamu campur dengan air hangat dan ditambah sedikit gula jika perlu. Apel. Apel dipercaya sangat baik untuk menyembuhkan batuk. Kalian cukup menyediakan buah apel, kemudian dipotong menjadi 4 bagian, lalu kukus selama lebih dari 10-20 menit, kemudian dimakan. Lakukan secara rutin, paling tidak 3 kali sehari sampai batuk benar-benar mereda. Kiwi. Jika kalian sudah merasakan akan adanya gejala batuk, kiwi bisa jadi penawar yang baik. Kandungan vitamin C di dalam buah kiwi dipercaya dapat mendorong sistem kekebalan tubuh secara alami, maka kalian akan terlindungi dari flu dan batuk. Selain itu, buah kiwi juga mengandung akinidain yang bisa menghilangkan mual selama batuk serta mengusir virus dan bakteri penyebab batuk. Pisang. Pisang merupakan buah yang sangat mudah ditemui dan banyak disukai. Kandungan B6 di dalam buah pisang dapat membantu menyembuhkan flu dan batuk. Caranya, haluskan pisang, kemudian kukus pisang yang telah dihaluskan tersebut. Setelah itu, dinginkan lalu tambahkan madu. Kemudian kamu tinggal mengonsumsinya. Mengatasi batuk secara alami dengan mengonsumsi buah untuk batuk dan memperbanyak minum air putih bisa menjadi pilihan. Tapi jika batuk tidak kunjung sembuh, segera periksakan diri ke dokter agar dapat diketahui penyebabnya dan diberikan penanganan lebih lanjut. Mungkin itu saja episode 6 buah yang bisa meredakan batuk. Semoga bermanfaat bagi kalian dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.